Curuangah kannih Falam unau tla hi a hrin in si loin pengtlang 11 ah kan ṭhen aw ih cumi khal cu ABC dot tein rel ka duh. Hlawnceu tlang tluan ah kan si. Hualngo tlang tluan ah kan um. Kan Hualngo tlang tluan, Khualsim, Laizo, Lenhrin, Ngawn, Simhrut, Tapong, Tlaisun, Zahau, Zangiat ti pawl kan si. Tuihsun ni hi a va sunglawi ve ka ti. Kannih hi America vek kan si tiah ka ti ṭheu. United People of the Falam kan si tiin ka ruat. A Falam kan sinak ah unity a um hrimhrim zo. We are diverse but yet so united. Himi hi kan hlohter thei lo dingmi a si. Singapore timi cu, Singapore cu a ram a si, khua khal a si, a mipi pawl cu Singaporean an ti. Falam unau pawl hi kan khuapi cu Falam a si, Falam pengmi kha Falam kan si, Falam a minung pawl kha Falam mi kan si. Hi tla hi kan theih a ṭul. Chin timi tla hi milai vekin ṭong thiam sehla a ṭap rero zo ding ka ti, kan cu awk tuknak ah. In pawt ṭheh awl an ti ding. A cu i cu awk ding tla a si lo. Curuangah Falam ka si ti kha ningzak hlah. Falam ka si, Falam mi ka si ti kha kan sinak a si. Curuangah Singaporean ka si an ti kha an ning a zak lo. Curuangah kannih Falam unau kan si rualrual in a mal bik ṭong riat kan thiam thei si. Hallelujah. Ṭong riat so kha maw? 2008 American ka rak thleng ah in rak sutmi cu ṭong ziat na thiam in ti ka vun siar taktak cu mak an hei ti tak. Asinain ka ṭong theihmi zat a ngaitu ka komkhawm ih an mal tuk. Spanish ti vek tel lo cu maw? French ti vek khal a tel lo tikah ca fate em em nan mi hmuhnak ah cu kannih Falam kan si khan at least eight languages you have to know it. Curuangah tuihsun ni ah Pathian thangṭha si ko seh kan timi kha Hlawnceu tlang kanmah holh ṭhiamṭhiam a si. Peng dang unau ṭong nan ti thei lo. Na pom maw cumi na pom lai hlan lo cu ruat sal aw tu ni ah. Bawipa thangṭha si ko seh, ka kal lo lai, ka kal lai. Kan ṭong si, thlanrawn ah hei hluan hmuahhmuah kan ṭong a si. Pathian thangṭhat in um seh timi hi Hualngo ṭong in ka run soi ang. Pathian fakin um rawh seh. Aw, amen ta che u. Pathian fakin um rawh seh. Kha kha Mizo ṭong ka ṭong a ni lo, Falam ṭong a ni. Hre tlat ro. Hei kan hriat a ngai. Engatinge enga kan soi avanga a Mizoram ah te chuan ni teh reng e. Kum 31 ka um, Mizoram ka duhdawt. Mizoram um lo sehla, Thian Nunthang hi vek ka si lo ding. Mizoram hrangah tuah theimi ka nei lo. America nan thleng ih tutla ka nau Chin te ra, a passport ka zohsak, khui hmuh ni ka ti, khuang li tin si ngan, dede men. Myanmar ti ngan lo maw ka ti, anmah an khuaṭong in ngan na he ti. Rere men. Anih tla cu khuang li cu ruangah United khuang li an ti tla kha awm rengreng. Australia cozah hi ka va thlen ahcun cibai ka buk ding. America ta pawl cu nan pakhat no cu ka lo zohsakmi hnih khat ka zoh ih Myanmar ti si cu maw origin ah. Ni cu khuang li si top mai. Aw, cunah Australia feh ding pawl nan lungawi uh. Le ka sim duhmi cu kan ṭong a si. A thluk a dik lo ding in rak theithiam uh, ka thiamnak in a tlin lo. Pathian cu thangṭhat in um ko seh ti kha si le kha kha kan khualsim ṭong cun zaangfahten khualsim ṭong thiam unau kan zaten Pathian cu thangṭhat si ko seh ti khualsim ṭong in kan si pei khat hnih thum. He khualsim ṭong thiam hmuahhmuah khat hnih thum. Calala. A va ṭha em. Pathian hmin thangṭhat in um ko seh ti si le, um ko seh, a thluk kha um ding. Pathian hmin thangṭhat in um ko seh ti si le cu kha kha lenhrin ṭong si cu. Nang hangbo kan timi tla cu hmin tampi nei ti aw. Falam pawl nih cu hangbo kan ti, a hrekin Kawrkha ti tla an ti, a hrekin vantil. Ei, a nuam hi, kha kha kan ṭong si cu. A si lo na ti thei lo pi, kan ṭong ningzah ding um lo. Ningzah ding um lo, a hrek nang an ṭam ta, an ṭam kan ti hrekin pakap kan ti cu maw? Khai, khai, pakap ih khaw, an ṭam si, mumiang tla kan ti lai. A vek sen in kin ma ṭong sio. Curuangah tuihsun ni ah kan thei ka duh, hi kan si ci awknak a si. Kan thei ding ka duh, u le nau le nu, a thluk ka thiam lomi cu ka zir ṭul lai. Pathian thangphat in um ta hen, amen rak ti aw tu cu. Pathian thangphat in um ta hen. Khakha kan Ngawn ṭong si, Falam ṭong. A si ṭheh. Hi khal a thluk ka thiam lo. Siapan in bawm ṭul ding. Pathian hming thangphatnak umtu seh ti maw? Kanmah, oh, sorry. Simi cu ka thiam. Pathian hming thangphatnak umtu seh ti kha cu kan Zangiat ṭong. Pathian hmin thangṭhat, hinah cun Pathian hmin thangphatnak umtu seh. Cuih sin a tlunah Pathian hmin thangphatnak um. Tusun ni ah himi pawl ziang ruangah ka rel hmaisa? Kan thutlangpi kan zaten kan thei. Ziangmi zawnah kan kir ding? Tuisun ni ah himi ah Pathian hnenih kan kirnak ding thu thawn pehpar in kannih unau pawl ah khal ruah ding tampi a um.